Żółty alert pogodowy w Szkocji trwa w najlepsze. To nie jest tylko kwestia śniegu, ale nawet gorzej, jest to kwestia silnego zalodzenia. Sypie zamarznięty śnieg, grad. Przy tak dużej wilgotności robi się naprawdę ślisko. Długo nie musieliśmy czekać na opóźnienia w otwarciu szkoły. Jak normalnie podstawówka otwiera się o 9, dzisiaj nastąpiło opóźnienie i otwierali o 10, żeby wszystkim dać szansę dotrzeć do szkoły na czas. Mają tu oczywiście na myśli uczniów, ale również nauczycieli. Jeżeli wieczorem temperatura spadnie bliżej zera, na pewno będziemy mieć wysokie oblodzenia i wtedy jazda będzie naprawdę niebezpieczna, a może wręcz niemożliwa. To droga w okolicy Aberdeen, niby główna, a zobaczcie jak zaniedbana przez gminę. Niestety, ale ten region słynie z tego, że drogi nie są tu dobrze zarządzane, zwłaszcza w okresie zimowym.